أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وثمرة فؤادنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашларым, барыгъызны да башлап къутлама сюемен бизин сыйлы болгъан Рамазан айны байрам гюню булан гетген. Аллагь бизин бары да шу Рамазан айда этген чакъы бары да оразалар, ибадатлар, таравигьлар, гечелени тирилтип къылгъан къиямуллайлар, тагьажжуд намазлар, барысын да Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Бу шу Рамазан айны оьмюрюбюздеги ахырынчы Рамазан ай болмасын, я Раббал аламин. Дагъы да йыллар, кёп йыллар Рамазан айлагъа етишип, Рамазан айны оразаларын да тутуп, Рамазан айны ичинде гюнагьларындан гечилгенлерден де болуп, Аллагьны рагьмусуна етишип, Аллагьны янында уллу сыйлылыкълагъа, талайлыкълагъа етишген къуллардан болмагъа Аллагь барыбызгъа да насип этсин. Я Раббал аламин. Къардашларым, Рамазан ай кёп сыйлы ай эди. Ибадатлар артыкъ савабы артагъан, Аллагь янында дуалагъа жавап берилеген, гьар гечесинде Аллагьу Таала къулларына багъып, тавба этегенлер ёкъму, тавбаларын къабул этейим, ризкъы тилейгенлер ёкъму, ризкъыларын берейим, гюнагьлардан гечмекни тилейгенлер ёкъму, гюнагьлардан гечейим, балагьлагъа тутулгъан тарыгъанлар ёкъму, балагьлардан къутгъарайым деп, гьар гечесинде паланлар ёкъму, тюгенлер ёкъму деп, Аллагьу Таала гьар гечесинде къулларына къарап рагьму этеген ай эди, къардашларым. Рамазан айда этген чакъы яхшы амалланы пуч этип къоймакъдан сакъ болма герек. Рамазан айда этген амаллар нечик пуч бола, къардашларым? Рамазан ай битди, гьали энни ярай гюнагьлар этсек де деп айтып, шолай Рамазан айдан сонг асиликлеге, гюнагь ишлеге янгыдан тавба этген, къойгъан, гьёкюнген ишлеге муъминлер янгыдан къайтса, шу Рамазан ичинде этген чакъы, жыйгъан чакъы, къазангъан чакъы бары да савапларын яллатып къоюп бола бир аз заманны ичинде. Къуранда Аллагь жалла жалалугьу мисал гелтире Мадинадагъы бир гьакъылгъа бираз сай къатынгиши болгъан, Мадинада яшайгъан. Шону эсгере Аллагь Къуранда. Шону мисалгъа гелтире Аллагь жалла жалалугьу, вёрегиз, шо къатын йимик болуп къалмагъыз дей. О къатын ким къатындыр, не эте болгъан? Къуранда Аллагь айта жалла жалалугьу: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. Вёрегиз, сиз болмагъыз о къатынгъа ошап, оьзю эртенден ахшам болгъунчагъа согъа болгъан бир затны. Чикет согъа, мисал, не зат согъа, мисал, согъа болгъан. Баягъы ахшам болгъан заманда бары да сокъгъан чакъы затын гюн узагъында йип этип чимей болгъан. Дагъы къатын, дагъы иши болмагъан, шу гюн узагъында согъа болгъан, токътамай, къайпанмай. Ахшам болгъанда къайтарып йип этип къоя болгъан. Шо къатынгъа ошамагъыз дей Аллагь. Ону неге мисал гелтире? Рамазан ичинде кёп саваплагъа да етишип, кёп гюнагьлардан да гечилип, Аллагь жагьаннамгъа бармагъа тийишлилени списогундан, сыдыраларындан тайдырып, женнет агьлулагъа бизин гёчюргенинден сонг, баягъы Рамазан ай битген сонг къайтарып гюнагьлагъа янгыдан къайтсакъ, асиликлеге къайтсакъ, Аллагьу Тааланы разилиги бар ёлдан тайып, ачувланагъан ёлгъа тюшсек, не бола? Шу Рамазан ичинде къазангъан чакъы, бары да сокъгъан чакъы яхшы амалларыбызны Рамазан ай битген йип этип къойгъан болуп къалабыз биз де. Шолай болуп къалмакъдан сакъ болугъуз. Этген заты зая болмакъдан, пуч болмакъдан, негьакъ болмакъдан вёрегиз, сакъланыгъыз деп Аллагь бизге уьлгю гёрсете, къардашлар. Рамазан айны ичинде адамланы кёплери, жамаатларда къарасакъ, не ерде де эртенги намаз межитлер толу эди, кёп халкъ геле эди эртенги намазгъа. Яссы намазгъа, къиямуллайлиге, таравигь намазлагъа кёп халкъ юрюй эди. Рамазан ай битди, битген заманда межитлер бош болма башлады. Межитлер дёрт, беш, алты, етти сыдыра бола эди буса, эртенги намазда гьали бир сыдыра, бир сыдыра ярым. Бир-бир межитлерде о да аздыр, шондан да аздыр. О саялы, къардашларым, биз Рамазан айда кимге ибадат этедик? Кимни разилигин талап этедик Рамазан айда? Аллагьны разилиги тюгюлмю эди бизге тарыкъ? Рамазан ай битген сонг Аллагьны разилиги битип къалдымы дагъы биз талап этме тюшеген? Биз Аллагьны къуллары эдик, тюгюлмю эдик? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам дюньядан гетген заманда деп айта, асгьабалагъа бир гьал тюшген. Али асгьаба аякъ басып болмайгъан болуп къалгъан. Осман асгьаба сёйлеп болмайгъан болуп, тили тутулуп къалгъан. къайгъырмакъдан, юрегине къыйын тиймакълыкъдан. Абу Умар асгьаба буса, шонча къочап эркек Умар асгьаба, Расулуллагь дюньядан гетди, оьлдю деген хабарны эшитген заманда къылычын да сувуруп айлана болгъан Мадинаны орамларындан, ким Расулуллагь оьлген деп айтса, башын гесип ташлайман. Пайхаммар оьлмеген. Муса пайхаммар йимик Аллагь булан бир ёлукъма баргъанда йимик шолай гетип тура, къайтып гележек, оьлген деп айтмагъыз деп, оьлген деген хабарны асгьабалар къабул этип болмай тура болгъан. Ончакъы да къыйын тийген. Оьзлер оьлген буса да рагьат болар эди, пайхаммар оьлген деген хабар олагъа бек къыйын тийип, инсан, асгьабалар оьзлени гьалындан чыкъгъан. Бириси бавунда ишлей турагъан заманда пайхаммар гечинди деген хабарны эшитген. Бу айтгъан, бу асгьаба айтгъан: «Гьей Есим Аллагь, пайхаммар дюньядан гетгени герти буса, гьакъ буса, Расулуллагьдан сонг дюньяда дагъы биревню де гёрмеге сюймеймен, Аллагь, жанымны ал», — деп айтгъан. Шо сагьатына жан берип къойгъан бавуну ичинде. Бириси айтгъан: «Я Аллагьым, — деп айтгъан, — пайхаммар оьлген буса, шу гёзлер булан дагъы гишини гёрме сюймеймен, пайхаммарны гёрген гёзлер булан. Гёзлерими нурун ал», — деген, шо сагьатына сокъур болгъан. Шолай гьал тюшген асгьабалагъа. Баягъы шолай гьал тюшюп турагъан заманда Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу гирип гелген Мадинагъа, Мадинаны ягъасында болгъан. Гирип гелген, пайхаммар оьлген, гьал, йылай гьал инсанларда, асгьабаларда, барып пайхаммарны уьстюне гирген. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам мангалайындан оьпген. Айтгъан: «طبت حيا وميتا يا رسول الله». Не савунгда да, оьлгенде де нече де аривсен, я Расулаллагь. Шо Аллагь гьар бир инсангъа борч этген оьлюм сагъа гьали энни гелди. Дагъы сагъа оьлмек ёкъ, я Расулаллагь, деп шу калималаны сёйлеген Абубакар асгьаба. Сонг чыгъып асгьабалагъа гётерилип межитде, минбаргъа да айтгъан: «من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات». Ким адам Мугьаммат пайхаммаргъа эте эди буса оьзюню ибадатын, къуллугъун, билигиз, Мугьаммат оьлдю деп айтгъан. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Амма ким адам Аллагьгъа да иман салып, Аллагьгъа эди буса ону ибадаты, «فإن الله حي لا يموت». Аллагь савдур, бир де оьлмейдир. Ай, пайхаммар оьлгени учун динни ташлап къойма тюшмейбиз. Динни юрютме герекбиз. Биз Аллагьгъа эди бизин ибадатыбыз. Шу ибадатыбызны бёлме ярамайбыз. Аллагьны динин юрютюп юрюме герекбиз, тутуп юрюме герекбиз. Расулуллагь дюньядан гетген буса да деп айтгъан. Сонг Къуран аятны охугъан: «وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين». Аллагьу Таала бу Къуран аятында айта: «Мугьаммат пайхаммар тюгюлдюр, — дей, — оьзюнден алда гетген элчилер йимик бир элчи тюгюл эсе». Элчи, дей, Мугьаммат пайхаммар. «Шондан алда да сизге элчилер гелген эди, — дей. — Эгер де о оьлюп къалса, не де оьлтюрюлюнсе, къазаватда оьлтюрсе шону, сиз ислам динни къоюп, къайтарып, артгъа багъып къайтып къалажакъмысыз динни ташлап? Амма ким адам ислам динни ташлап къойса, пайхаммар оьлюп къалса, не де оьлтюрюлсе къазаватда, Аллагьгъа о артгъа динин ташламакъ булан бир зат булан да зарал этип болмажакъ Аллагьгъа. Аллагь буса, Аллагьдан гелген динге шюкюр этип, динин юрютгенлеге Аллагь оьзю жазасын бережек, шюкюр этип юрюгенлеге, динин тутуп юрюгенлеге», — деген Къуран аятны охуду, дей, Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу. Умар асгьаба айта: «Абубакар асгьаба шу Къуран аятны охугъан заманда, о Къуран аят магъа янгы тийди, — дей, — биринчи гезик эшите турагъанда йимик. Шо заманда эсими, гьакъылымы жыйдым», — дей. Гёрдюгюзмю? Къардашларым, шу Пайхаммар алейгьиссалату вассалам дюньядан гетгенде асгьабалагъа нечик гьал гелген? Абубакар нечик айтгъан? Пайхаммаргъа къуллукъ этегенлер, билигиз, Мугьаммат оьлдю деген. Аллагьгъа къуллукъ этегенлер, билигиз, Аллагь оьлмей сав къалагъанын деген. Шону йимик Рамазан айгъа ибадат этип юрюгенлер, билигиз, Рамазан ай битди, гьали сиз парахат болсагъыз да ярай. Жамаатгъа юрюмесегиз де ярай. Рамазан учун этген эдигиз буса, Рамазан ай битди. Аллагь учун эди буса, Аллагь бир де оьлмейген, сав къалагъан, оьзюню разилигин Рамазан айда да талап этген, Рамазан айдан сонг да талап этме тийишли Аллагьдыр. О саялгъа Рамазан айдан сонг ибадатны ташлайгъан адамлар оьзлер этеген амалны эршилигин англамайдыр. Нече де яман къуллардыр деп айтгъан, бирисинден сорагъан заманда: «Не айтарсан о адамланы гьакъындан? Оьзлер Рамазан айда ибадат этип, Рамазан айдан сонг ибадатын къоягъанлагъа не айтарсан?» — дегенде, «بئس القوم», — деп айтгъан. Нече де яман адамлардыр деп айтгъан. Аллагьны гьакъын Рамазан айда тюгюл эсе танымайгъан халкъ нече де яман халкъдыр деп айтгъан. О саялы, къардашларым, Рамазан айдан сонг гёрегиз, гёре, жамаат намазлагъа юрюйюк. Яссы намазлагъа, эртенги намазлагъа. Бизге Рамазан ай не учун тарыкъ эди? Бизге тарыкъ эди Рамазан ай бизин нафсларыбызгъа гёрсетмек учун. Муна гьана, Рамазан айда болдукъ чу биз. Яссы намазгъа да юрюп болмайбыз деп айта эдик. Заманыбыз ёкъ деп айта эдик. Муна Рамазан айда болдукъ, яссы намазгъа да барып да болдукъ, эртенги намазлагъа юрюп де болдукъ. Биз гёрсетдик нафсыбызгъа биз болагъанны, гьюнерибиз де бар экенни, сюйсек этип болагъанын гёрсетдик. Гьали энни Рамазан ай битген заманда да биз айтма герекбиз: «Эй нафсым, Рамазан айда болдунг чу, болдунг. Уянып да бола эдинг, туруп да бола эдинг, барып да бола эдинг. Мен билдим, сен боласан сюйсенг. Мен сени дагъы юхлама да къоймасман. Яссы намаздан да сени дагъы мен айырмасман, эртенги намаздан да сени къоймасман бармасанг», — деп айтып, нафсыбызгъа шо сёзлени сёйлеме тарыкъбыз. Шолай сёйлесек, нафсыбыз да англаса биз оьзюнден айрылмайгъанны, арчылмайгъанны, биз айтгъангъа мутиъ болма башлай нафс. Алдынгъы дарсда да ону айтгъан эдик. Шолай, къардашларым, гьали Рамазан айдан сонг Шаввал айны алты гюнюн тутмагъа да сюннет эди. Бирлеригиз тутуп да битгенсиздир. Битмегенлер тутмагъа къаст этсегиз, арив болур, сыйлы болур. Рамазан айны гьар гюнюн Аллагьу Таала 10 керенге артдырса, 30 гюн 300 гюнге айлана дей. Ва Шаввал айны алты да гюнюн 10-гъа артдырса, Аллагь гьар бир яхшы амалны 10-гъа артдыраман деп айтгъан Къуран аятында. «من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها». Ким бир яхшы амал этсе, шогъар 10 къабат артыкъ болур деп айтгъан. 30 гюн 10 къабат артыкъ болса, о 300 гюн бола, алты гюн 10 къабат артыкъ болса, 60 гюн бола. 360 гюн ораза тутмакъны савабын бере савлай Рамазан айны оразасын да тутуп, арты булан алты гюнню оразасын тутгъан гишиге. Бир йыл тутгъан йимик. Бир йылны оразасыны савабы языла. Дагъы да бир гьадисинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: ким адам Рамазан айны оразасын да тутса, Рамазан айны дегени савлай айны. Рамазан айда узрусу болуп ачып къойгъан гюнлери бар буса, алимлер айтгъан, башлап о ачгъан гюнлерингни толтур дей. 30 гюн бола толагъан кюйде Рамазан айы. Сонг тут дей алты гюнню, 360 гюн болмакъ учун дей. Англашылды чы? Рамазан айны ачгъан гюнлерин де тут, сонг Шаввалны алты гюнюн де тут. 36 гюн болса, о да 10 керенге артса, о заман болажакъ 360 гюн. Савлай йылны ибадаты. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам башгъа гьадисинде айта: ким адам Рамазан айны да тутуп, Шаввал айдан алты гюнюн де тутса, оьзюню анасы оьзюню дюньягъа тапгъандай гюнагьлардан тап-таза болуп чыгъажакъ деген. Аллагьу Таала бизге гюч-къуват берсин, къардашларым. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь.